Hello everyone and welcome to my channel. I'm Dr. Moamungla, homeopathic doctor. Today I'll be talking on what is homeopathy and its importance. Ami yate Dr. Moamungla ase aro aji ami khan laga yate homeopathy tu ki ase aro etu ki karne chulai etu laga importance ekbar kotha kuribole mon ase. First of all, Ayush, Ayush koi. So, what is Ayush and what is homeopathy? So, homeopathy is under Ayush. When we say Ayush, AYUSH, etu panchta letter laga abbreviation ase. First tu ase Ayush, matlab A for Ayurveda. Ayurvedic koa tu etu Ayurveda ase, A. Y, it is yoga. Etu ami khan exercise na, health tu body, mind and soul. Etu khan karne exercise kura healthy karne etu yoga ase. U, Unani ase, aro Siddha S, aro last te H tu ase homeopathy. So, etu panchta system of medicine, pathy tu milai kena Ayush enaka short pra koi, aro etu ekta umbrella te ase. Hoile bi homeopathy aro Ayurveda etu sob panchta bi alag alag, pharmacopoeia alag alag ase, dawai bana alag alag ase. Hoile bi takhan sob bi natural resources, herbal medicines etu khan pra bana laga ekta ase. To I hope etia to sob manu bi etu differentiate to jani na thakibo, homeopathy ki ase, Ayurveda ki ase na, etu clarify kurina thakibo kurina biswas kuri ase. Alright, to aji homeopathy la olop few brief te ekbar koi dibole mon ase. Etu homeopathy tu kuti para olaise, first of all, origination tu ase koile tu Germany ase. To etu homeopathy tu German doctor ekta, physicist, Dr. Hahnemann para 17th century te etu paise. He is the father of homeopathy ena koina, Dr. Hahnemann. To etu 17th century te para etu paise aro since then Germany is the first, etu homeopathy tu Germany te tate para originate kurina all over the world etia tu chulai ase aro even in India ami khan bi yate medicinal plant na dawai bana jaga largest, etu homeopathic manufacture kura tu dawai tu Germany te ase dunia te, and then even in India we are fortunate etu homeopathy la dawai tu India te bi banai. So it's very handy. Etia tu moikhan la hat tak bi ahi ase na, ami khan bi etu use kuri ase, and I also use homeopathy. Aro etu ami khan, we are so fortunate, etia tu alag alag parts of India te bi etu homeopathy la dawai tu in almost all the district hospitals etu pai ase, Nagaland te bi na. Etu ekta ase. Aro etu kinaka kun khan khabo enaka koile tu for whom nohoile bi kinaka khai etu olop janibole mon ase koile, homeopathy is effective for all walks of life. Kile mane chutu bacha khan bi khabole pare, dangor khan bi, bura buri khan sob pare. Etu mild ase, etu side effect nai. It is tested on healthy human. Animal khan ke test nokori, janwar khan ke hoile bi human being ke test kurina bana la dawai ase etu. Etu karne it is very safe aro side effect nathaka karne chutu bacha khan ke bi sob ke dibole pare. Aro kinaka type of diseases khan, bimar kinaka te bishi bhal ase koile toh, of course, homeopathy bi allopathy nishina ase because it is an alternate system of medicine ase na. To alag sob te di hoile bi specially homeopathy best works like chronic diseases khan, lamba long suffering na, etu karne puila para suffer kurina aha la, puila para bhal nohoi aha enaka, asthma hobo pare, skin diseases khan, piles khan, enaka karne aro bishi effective ase. Of course, acute cases te bi bhal ase, bukhar nishina, khasi kura etu khan sob te bhal ase, hoile bi aro chronic diseases khan karne warts khan nishina na, skin khan etu problem wala etu khan, aro kunuba toh kidney stones khan ini surgery noloi kena bi bhal hola cases bishi ase. So enaka purana cases khan te bishi bhal ase. Aro mode of treatment toh kya ase koile toh homeopathy toh moikhan etu khali patient laga bimar toh hi sa nohoile bi we treat the patient as a whole na. Homeopathy works on the principle etu like cures like koi. Etu moikhan etu homeopathy tu Greek word para derive kura ase. Homeo means similar, pathy means suffering, similar suffering. Etu karne etu examine kurina, case taking loi kena, apuni la mental, physical, emotional, etu sob, psychological, etu sob study kuri, whole case taking loi na patient laga. Etu karne homeopathy treatment loi time te time bishi loi. Kile mane etu sob study kura piche te hi ki para olai dise, ki para bimar toh ase, etu discuss, etu bhal pra bujiba piche te dawai de, etu karne moikhan etu homeopathy la treatment time te time bi olop loi, aru moikhan etu bhal pra history tu jana piche te, even kunuba cases te tu family history tak bi jai na, etu aru apuni khan sapna ki pai, your fear, kiba bhoi lage, kiba allergy na, etu khan sob, etu khan examine kura piche te he allergy cases khan or whatever different types of diseases, symptoms khan etu discuss kurina bhal pra jana piche te he dawai de. Etu karne dawai homeopathy la treatment loi time te dawai time bi olop to jai, eneka ase. To homeopathy la to aru kineka type of medicine tu kineka thake koile to pills koi moikhan, globules, chutu chutu sweet na, sweets nishina, etu bacha khan para bi bishi khushi pai, eneka te olai, aru even liquid te bi pai, aru moikhan tablet te bi pai, alag alag different different types of etu transport vehicle tu alag alag ase na, dawai dia tu eneka ase. Etu karne moikhan homeopathy laga di time te moikhan bishi bacha khan karne bi aru dangor karne bi etu la hisab te tai la complaint, tai la history hisab te eneka te. To etu alag alag in my next video moi ki laga bimar time te kina dawai dile bhal hoi, etu khan next te highlight kuribo. So etia karne to moi yate kata ekta etu homeopathy tu ki ase, etu ami khan general being te ami khan confuse kuri, etu karne aji para tu sob manu buji pabo eneka aka ase. Ayush koile bi etu sob Ayush under te bi koa nishina age te panchta alag alag separate bodies ase, etu nishina ami khan etu alag alag etu differentiate kuribole parile bishi bhal hobo koina etu ami yate brief para koi di ase. Thank you.